Assalamu alaikum. Añí ehón kichenor máze Rohingyar hána rañdídde. Ere Turkir máze bát, fuana mas, baade masór salon, gorur gustor salon hínin, añárar héndilla gorí ebbe nofá. Rohingyar hána ere Turkir máze nofá. Hétolla nize baze rañdíle ebbe hái fari de. Toi aijja añára rañdídde hák loiyóre, isa mas loiyóre, keñsa isa mas loi. Hé baade areggúa óiye de suri mas, cúana isa mas, alu gula, baade bayon. Acá gorír beci moza óibo. Há, bát hámaka asé, añárálla bát konsta. Mui beci hoite beci bála gorí hána rañdí zanom. Tuáñra zodi honódin ere Turkir máze beraito aiyó de óile, tuáñlla yó de Rohingyar hána mui beci bála gorí special gorí rañdí. Toi mui rañdám de sógai aiyó. Ibá óilde fuana isa mas, suri mas, hé baade alu gula, bayon, aró dhoilla bodhoilla zedún ingredient diya foré hín dilam. Hé baade ibá óilde bát, ar uggúa ibá óilde hák, hák loiyóre, isa mas loiyóre, baade moris loiyóre, thaiyón loi. Hána ready ói giyói, mui sobor gorí no farom ar, beci búk laiggé. Tóile há cúru gorí, mili zuli. Ere Turkir máze cúana suri mas tuñí honó mikká no faba, cúana isa mas honó mikká no faba. Te añárar lakki beci bála, añára fai, inin, añárar decór ikkattú aiccé deri. Toi sai hondilla taste gorí sai, bismillahir rahmanir rahim. Ó Allah. Yián óilde suri mas, boro lamba lamba suri mas háitam dua, suri mas yián. Alu gula, bayon, suri mas, bát, beggún goli boi, uf, isa mas, cúana isa mas. Zal zal, ó ba moza óiye de. Macállah, moza háiso, miçá óiye salon. Endilla hána zodi añára Turkir maincór muúntu háito óile, ítara baci cói no fare. Ótoba Rohingya maincór muúntu háile, toi háre de. Toi tuáñrare hána añí rañdílam, háilam de na, credit loilam de, yián misá hotá. Tuñí aiyó de óile tuáñttú de na rañdá foribó. Añí beci bála gorí rañdí no zani. Añára endilla bála gorí moza gorí hái fari de, ibá óilde ótoba añárar uggúa Rohingya boro báiye rañdé de. Toi ere Turkir máze táke de. Toi nam hoi no farir, kiyá security lla buli aró. Alhamdulillah, beci moza óiye. Allar hañsé beci beci cúkuriya. Toi añárar báiye endilla moza gorí rañdé de, alhamdulillah. Kiyá beggúne dua goríba. Zailla zailla hínin beci moza óiye. Toi finish.